Sæl öllum mjöl, ég heiti Rannveig Sigvinsdóttir og ég nýdoktor hérna á sálfræðisviðinu og mér langar svolítið að halda áfram með sama þema af því ég ætla einmitt líka að tala vímöfnanotkun ungmenna en frá svolítið öðru sjónarhorni en líka með gögnum frá rannsóknum og greiningum. Það sem mér langar að segja ykkur frá sérst trúarþættir og ofbeldi og svona hvernig það getur tengst vímöfnanotkun ungmenna. En það rosa mikið af rannsóknum sem hafa sýnt að Fólk sem verður fyrir ofbeldi notar meiri vímuefni og þetta satt bæði fyrir ungmenni og líka fyrir fólk seinna á ævinni. Og það eru alls konar kenningar sem útskýra þetta og til dæmis streitukenning Agnew að þess að streita eins og áföll og ofbeldi leiði til vandamála með tilfinningar og hegðun eins og hérna eins og notkun vímuefna. Svo eru líka aðrar hugmyndir að fólk noti vímuefni til þess að svona ráða fram úr upplifun sinni, þetta svona coping pælingar, en við höfum náttúrulega sérstakan áhuga á vímöfnanótkuninni af því að ungt fólk ennþá þroskast þannig að þessi vímöfna hegðun sérstaklega áhættusum fyrir þennan hóp. Þannig að við höfum áhuga á þessu sambandi milli ofbeldis og vímöfna og hvernig getum við haft áhrif á það einhvern veginn. Ok. Og ein hugmynd sem hefur komið upp í þessu samhengi trú. Og þá kemur spurningin hvað trú? Það náttúrulega brjálæðslega flókið hugtak í sjálfu sér. En rannsóknir sem hafa verið gerðar á þessu sviði hafa yfirleitt skiptu sig niður í þrennt. Það sérst, í fyrsta lagi trúalegur stuðningur. Það á ensku spirituality. Sérst, persónlegt samband við komandi við æðri mátt, svona tilfinningar einstaklingsins. Svo það trúar iðkun, það taka þátt í einhvers konar trúalegum athöfnum eða trúalegu starfi. Og svo trúalegt nærsamfélag. Það að segja að við erum í kringum fólk sem að trúað og eins og hérna ætlum við að skoða sem vini og foreldrar og hérna þriði þátturinn hefur verið minnst skoðar. Þannig að það sem við höfum verið að skoða í þessari rannsó sérst þrennt. Sérst, hver áhrif ofbeldis og hérna erum við að skoða kynferðisofbeldi og ofbeldi á heimili. Hver áhrif þess á notkun vímuefna meðal ungmenna? Hvaða áhrif hafa trúarlega þættir á vímuefnin og eru þetta ólík áhrif eftir mismunandi trúarlegum þáttum? Og svo þessi stóra spurning, geta trúarlegir þættir haft verndandi áhrif gegn þessum neikvæðu áhrifum ofbeldis á notkun vímuefna? Og gögnin sem ég ætla að tala koma frá rannsóknum og greiningu og þeim var safnað árið 2009 og það var lagður fyrir spurningalisti í öllum grunnskólum landsins og það voru jafnkynjal hlutföll. Við spurðum þáttakendur rosalega margt, að þetta er hluti af ungt fólk rannsóknarröðinni, en það sem við ætlum að skoða hérna sérst kynferðisofbeldi. ofbeldi á heimili og það sérst að verða vitni af andlega eða líkamlega ofbeldi milli annarra og að verða fyrir líkamlega ofbeldi sjálfur. Svo spurðum við hversu oft hefur notað ákveðin vímuefni og þá settum við saman hóp vímuefna. Hérna þetta marijuana, amfetamín, e-pillur, kókaín og sveppir. Svo stjórnuðum við fyrir áhrifbreyta sem við vitum að eru tengd vímuefnanotkun. Og mér langar að benda ykkur sérstaklega á félagslegan stuðning. Þannig að við ætlum að skoða trúalegt nærsamfélag en samt stjórna fyrir áhrif félagslega stuðnings. Þannig að þessi trúalega nærsamfélag er meira en bara svona almennur félagslega stuðningur. Og við gerðum stigskipta línulega hvers greiningu og umbreytum vímöfnabreytuna því hún var mjög skökk. Hérna sérst niðurstaðan úr þessu. Þetta sérst aðhvers greining þar sem við erum að spá fyrir notkun vímöfna. Og við sjáum hérna ofar að þá erum við með meinhrif og hérna neðar með samvirkni. Og við erum með fjögur líkan og í fyrsta líkaninu vorum við bara með stjórnbreytur, þannig ég ætla ekki að sýna það. En annað líkanið, það svara spurningunni, samband á milli ofbeldis og vímuefnanotkunar? Og hérna sjáum við að það jákvætt samband. Sá sem að hefur orðið fyrir kynferðisofbeldi eða ofbeldi á heimili notar meiri vímuefni heldur en aðrir. Svo næsta spurning, hvaða áhrif hafa trúalegu þættir? Og þá förum við hérna í líkan 3 og þá sjáum við að þegar kemur að trúalegum stuðningi, að þá hann tengdur minni notkun vímuefna. Það sérst þessar persónulegu tilfinningar, samband við æðri mátt. Það sama sagt trúalegt nærsamfélag. Þegar þú ert í kringum fólk sem trúað, að þá nota þú minni vímuefni. Hins vegar þegar við skoðum trúariðkunina, að þá ekki samband þar. Þannig að það að fara í kirkju, taka þátt í trúalegu starfi eitt og sér ekki nóg. En það eru hinir þættirnir sem virðast tengjast þessari vímuefnanotkun. Svo skoðum við samvirkni á milli þessara þátta og fundum tvær marktækja samvirknir, það sérst kynferðisofbeldi og trúariðkun og trúalegt nærsamfélag og ofbeldi á heimili. Mér langar að sýna ykkur það. Þannig að hérna á þessari mynd sjáum við
sem trúariðkun og exás og vímuefnanotkun og þeir sem hafa ekki orðið fyrir kynferðisofbeldi eru bláa línan. Þannig að fyrir þann hóp, sá sem hefur ekki orðið fyrir neinuofbeldi, ekkert samband á milli þessa iðka trú og vímuefnanotkunar. Hins vegar, þegar við skoðum þá sem hafa orðið fyrir kynferðisofbeldi, þá kemur þokkalega sterkt jákvætt samband fram. Þannig að þeir sem hafa orðið fyrir ofbeldi og iðka trúna meira, bara oftar í kirkju og svo framvegis, að þeir neyta líka meiri vímuefna. Og okkur fannst þetta fyrst svolítið skrítið. En svo fórum við að pæla að kannski þetta hópur sem að leita sér að bjargráðum og kannski bæði að leita sér að jákvæðum bjargráðum eins og trú og aðrir jákvæðar hlutir en líka að nota einhverja neikvæða hluti eins og vímuefni. Þannig að kannski þetta sami hlutur en að keyra þetta tvennt. En við vitum það náttúrulega ekki alveg. Svo var hinn samvirknin og hún var þannig að aftur þeir sem hefði ekki orðið fyrir ofbeldi og hérna var að tala ofbeldi á heimili og trúalegt nær samfélag, sérst að vera í kringum fólk sem trú, það ekkert samband fyrir þá sem hafa ekki orðið fyrir ofbeldi á heimili. En fyrir hina, það sem hafa orðið fyrir, þá frekar sterkt neikvætt samband. Þannig að eftir sem að við komum til í kringum fleiri sem trúaðir, að þá minkar notkun þeirra á vímuefnum. Þannig að það gæti sérst hjálpa þessum hópi að hvetja þá til þess að vera í kringum vini og félaga sem eru trúar. Það gæti verið ákveðin forvörn og það virkar sérstaklega fyrir þennan hóp. Þannig að svona, þetta svona tvennt sem ég finnst svona skipta mestu máli í þessu samhengi sem sagt að ef við ætlum að pæla í vímuefnaforvörnum út frá einhverju svona trúalegu sjónarhorni, að þá ættum við að leggja mesta áherslu á trúalega stuðningin, persónulegu tilfinningarnar og nærsamfélagið, en ekki að trúariðkunna sjálfa. Það ekki nóg að senda krakka í messu, það gerir ekki neitt, allavega ekki hvað vímuefnum varar. Og svo þetta, við þurfum að hugsa trúalegu þættina líka svolítið í samhengi við upplifun fólks á ofbeldi og áföllum. Og eins og ef við erum að vinna með krökkum og ungmennum sem hafa orðið fyrir áföllum, að þá þurfum við kannski að reyna að íta þeim út í leiðir sem eru jákvæðar til þess að eiga við áfallið, frekar en neikvæð, sérst, meira hérna, trúalega þætti heldur en vímuefnanotkun og svo framvegis. Takk fyrir mig.